Hi friends, welcome back to Lina's Kitchen. Okay kawan-kawan, hari ni Lina nak tunjuk cara memasak sweet sticky ginger chicken roast. Okay, hari ni kita nak masak chicken roast. Okay, whole chicken. Okay kawan-kawan, jom kita tengok bahan-bahan dulu ya. Okey, kita perlukan seekor ayam. Ayam tu dah cuci bersih, jangan buang kulit. Okey. And then kita kena masukkan ginger. Yang ginger ni Lina dah tumbuk kasar, nanti kita kena masuk dalam ya. Okey, bahan-bahan untuk kisar kita perlukan kicap cair, gula perang, and then cili. Cili ni cili merah 5 biji ya. And then halia, bawang putih, yang ni bawang merah, pickle onions ya. Okey, Lina dah rendam dalam air cuka dan put little bit salt and sugar ya. And then kita perlukan vinegar, white vinegar, garam secukup rasa, and then air ya, air untuk kisar. So jom kita kisarkan dulu bahan-bahan ni dulu. Kalau ada pickle garlic pun boleh masuk ya. Dan kita masukkan kicap cair, vinegar, dan air dan garam. Okey, jom kita kisar. Okey kawan-kawan, kita masukkan bahan-bahan yang kita kisar dalam satu bowl ya. So later we are going to use this one untuk sapukan atas ayam. Okey kawan-kawan, hari ni ayam bakar kita ni kan, nanti Lina nak bake homemade bread also for eat together with our roasted chicken. Okey, yang ni tunggu ya untuk resepi homemade bun. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak marinate ayam ni. Okey, kita masukkan dalam halia ya. Halia yang kita tumbuk kasar. Dan kita kena ikatkan kaki ya. Kita ikat supaya dia punya, saya pun tak tahulah apa nak cakap abang. Kita ikatkan kaki ayam ni supaya ayam tu tak lari ya. Okey, so sekarang kita sapukan yang bahan-bahan kita kisar tadi ya, half of it. Okey, yang balance half tu nanti kita masak dalam atas api, dan kita boleh makan masa makan ayam tu.
Okey kawan-kawan, macam ni ya. Tengok kita dah sapukan bahan-bahan yang kita kisar atas ayam tu, then kita letakkan limau, lemon ya. Dan kita cut wedges sebab dia punya wangi. For the lemon and then the ginger smell will make the chicken more moisture and a good smell, the aroma. Wow. Okay, so sekarang when you started to kisar semua tu kan, make sure we already on our oven. Set oven at 180 darjah Celsius, and then we're going to bake this chicken for 20 minutes and until it's cooked well. Okey kawan-kawan, yang sos yang ekstra tu kan, sekarang kita nak masak atas api ya. Nanti dia jadi thick. Okey kawan-kawan, kita masak sampai dia jadi pekat ya. So nanti kita boleh makan bersama dengan ayam. Ini as a dipping sauce lah. Okay guys, sekarang dia dah 20 minit. Sekarang Lina keluarkan. Kita sapukan atas ayam ni that sticky sauce yang kita masak tadi ya. Okey kawan-kawan, kita masuk balik ya. Kita we cook until it's fully cooked maybe another 48 minutes or another 1 hour. Okey kawan-kawan, ni Lina dah rebuskan brokoli, cauliflower and carrot. Yang ni kita nanti nak masuk makan bersama dengan ayam kita ya. Aina season dia dengan little bit pepper and little bit sea salt. Sea salt pula, Himalaya salt. And little bit sesame oil, mix well. Okey kawan-kawan, sekarang dah 1 jam lebih kita keluarkan ayam dari ovennya. Tu dia ayam bakar kita dah ready. Tengok lemon pun dah fully complete masak. So sekarang kita kena keluarkan ayam ini dari tray ni ya. Jom kita potongkan tali yang kita ikat tadi ya. Tengok kita ikat tali, ayam tak lari. Okey. Okey kawan-kawan, yang extra sauce tu kan yang dalam pan tu kita masuk we just letak atas ayam ya. Don't waste. Tuangkan. Okay kawan-kawan, our sticky, creamy and
chicken roast dah ready. Okey, kalau kawan-kawan suka resepi ini, jangan lupa untuk share sama kawan-kawan kamu semua. Don't forget to like my page and subscribe to my channel. Okey, stay tune besok 8 malam untuk resepi yang baru. Selamat mencuba. மறக்காம சர்ப்ரைஸ் பண்ணுங்க. Thank you.